Tapeuh angén ba, reusigoe saho jiba phon han meuho teuka. Meunan keuh naseb uroe nyoe nyang leumah nyata. Oh, taeu rakyat udeb cukôp seungsara. Ya Allah, pajan akhé deurita, ka 18 thon keuzaliman jimat kuasa. Kadang troh inseuh, hanco até lam dada, watée lôn deungoe aneuk yatim jirôh ie mata. Ateueh pusara jisujud jilakée doa, keudeh bak Allah sidroe Po nyang Esa. Ya Allah, pajan akhé deurita, ka 18 thon keuzaliman jimat kuasa. Ka 18 thon aneuk yatim udeb seungsara. Oh ka gata para peunguasa, pakon rakyat seungsara? Oh ka gata peureute ceulaka, ka peureuloh neugara. Sumpah Al-Qur'an ka meuungki, buet nyang suci ka peuhanco. Memang awak kah haleue darah ngon huköm Allah. Memang awak kah haleue darah ngon huköm Allah. Kisah bansa lôn damsiga peuh angén ba, reusigoe saho jipoh lam bakat raya. Meunan keuh naseb uroe nyoe nyang leumah nyata. Oh taeu rakyat udeb cukôp seungsara. Ya Allah, pajan akhé deurita, ka 18 thon keuzaliman jimat kuasa. Ka 18 thon keuzaliman jimat kuasa. Kadang troh inseuh, hanco até lam dada, watée lôn kalon aneuk yatim jimoe ie mata. Oh jimeudoa, jisujud ateueh pusara, jiadu naseb pajan akhé deurita. Ada na lam nanggroe dum peunguasa, bék han jibantu óh jikalon jitem boh muka. Bék han jibantu kadang meuteumé jitem boh muka. Nyan, ilée. Iban, Teungku Sia. Alhamdulillah. Memang. Oh, man, teurimong nati dah, teurimong nati dah. Syedara meutuah, teurimong nati dah. Nah. Ilôn nyoe kuingat peujuangan droeneuh Teungku Zia. Kuingat peujuangan ureueng droeneuh mandum nah. Cuma keuneuk rilis nyang leubeh halôh lom neubri peundapat dari ureueng droeneuh. Putra nyang kureueng nyoe neukirém teuh kata-kata. Meunan cit bak Abang Akmal kah geukirém kata-kata bati keu lôn. Nyan, jadi ngon jeuet tapeugét nyang leubeh gét lom. Nyoe kon bahasa sindiran peumimpin, nyoe lakée meu'ah, bèk teupeh até sidroe Teungku Akmal dan Zia mandum-mandum kah. Kon, nyoe keunyataan nyang takalon lam nanggroe Teungku Zia. Memang meunoe nasib bansa uroe nyoe. Bèk pungkiri. Lôn pun teupeh até, bilong kamoe pengkhianat bansa, Abang. Kon, maksud jih kadang-kadang na rakan-rakan di sinan kon masalah tasindir, tapi kan tategur, peu kheueh nyoe ék teuingat nyoe ban ka nasib bansa hana tatu'oh peugah lé, hanya rot kata-kata lagée nyoe lôn nyang jeuet lôn peugah Teungku Akmal. Rot laén hana cara, nyan ban na. Nyan ban. Sabab nyoe memang na seujarah ata nyoe, berarti lagu nyoe na seujarah. Saboh uroe hana kupeugah soe, hana kupeugah soe, tapi saboh uroe berarti keujadian nyoe di Blang Panyang seujarah lagu nyoe. Di Blang Panyang keujadian nyoe. Jadi saboh uroe na sidroe peumimpin teutinggi, watée nyan mantong darurat militer. Nyoe mungkin han teupeue keujadian nyoe Bang Akmal. Pulom Bang Zia ureueng teulibat di dalam nyoe cit. Jadi watée nyan Sidon, nyang kheun-kheun Sidon Alu Iputéh. Jadi Sidon nyoe adalah sidroe peungawal peumimpin jih. Teuma hana kupeugah soe peumimpin beuh. Jadi peungawal nyang cukôp that-that seutia. Jadi jih sabe-sabe kadang-kadang tieb-tieb uroe Seulasa nyan ureueng inong sabe-sabe na ijak bak kem, jak meurumpok ngon Sidon. Jak meurumpok nyang keu jak meurumpok ngon lakoe. Jadi ka kheueh bak uroe nyan iba aneuk miet sabe di awak inong, sabab jih na aneuk watée nyan saboh. Jadi iba-ba aneuk miet watée nyan umu aneuk jih bék salah lôn barô na tingkat 2 thon umu lah. Ka iteupeue maksud jih ka ituri ureueng nyan. Jadi ka kheueh bak masa nyan, saboh uroe meujikop teuk keumando ikop kem lah. Jadi watée kop kem nyoe Sidon nyoe jimeudong, jikheun bak peumimpin. Peumimpin neuplueng droeneuh. Kareuna meunyoe syahid lôn hai peumimpin, mungken beurati peujuangan nyoe mantong panyang kareuna mantong udeb droeneuh. Teutapi meunyoe syahid droeneuh i kamoe hana meutuoh, pakiban harôh kamoe peuba keumudo Aceh singoh keu bansa dan keu generasi penerus tanyoe. Nyan ban keujadian. Jadi ka kheueh teutab yue plueng sabe, neuplueng droeneuh peumimpin bah lôn meudong sampoe tinggai sidroe Sidon nyan watée nyan syahid ikeunong bak ulée beureutoh dai. Syahid. Jadi ka kheueh hana treb keumudian batil meunan lheueh damé, watée nyan di Blang Panyang si keujadian nyan. Di Blang Panyang nyan. Jadi geutumpah seumeurah. Mak aneuk yatim nyoe geutumpah seumeurah paih toe-toe rumoh ngon rumoh peumimpin. Geutumpah seumeurah inan. Jadi saboh uroe teuma berarti geulewat teuk peumimpin nyan ngon moto, man keu bak binéh jalan Bang Zia nyan, bak binéh jalan takira aju. Lewat teuk peumimpin nyan keubeutulan meurumpok ngon Rasyidin, Rasyidin adék Raman Palu. Meurumpok ngon Rasyidin. Ban meurumpok ngon Rasyidin beurati kan ka geupeudong moto nyan. Geupeudong paih ikeue rumoh ureueng inong nyan seumeurah. Geupeudong lah. Jadi bak geupeudong moto nyan neukira laju, ieu lé aneuk miet nyoe, aneuk yatim nyoe, eu aneuk Sidon nyoe, ieu lah, bah ieu, ihôi teuk mai, mak nyan nyoe ngon ayah tanyoe roh jih. Nyoe kheun mak jih. Oh man, mak, tanyoe hana lé yah teuh, dak mantong na yah tanyoe mak kheun taék moto teuh lagée nyan. Nyan kheun aneuk nyan. Jadi ka kheueh iplueng teuh aneuk nyan yak mat teuh moto, igusuek moto, igusuek kareuna jih galak keu moto aneuk manyak nyan. Nyan ban bah igusuek moto, geutreun laju peumimpin nyan na laén su geubacut sampoe di aneuk yatim nyan jiputie-putie bajée yoi. Geukheun meunoe, peue geusuek-gusuek moto nyan, meunyoe meukreh na péng ma keuh ka bayeue. Nyan ban. Jiplueng lah aneuk yatim nyan, berarti Iumpama, mai lôn hana kupeugah soe peumimpin nyan. Peumimpin zalim berarti. Oh. Hana yah teuh lé, dak meunan yah teuh nyoe kan. Lagèe ureueng nyan. Nyan ban keujadian, maka lôn peuteubiet lah lagu nyoe. Isujud aneuk yatim nyan bak tanoh, iklik neukeurah laju. Nyan ban seujarah. Geudhôt lé peumimpin nyan. Teuma peumimpin nyan hana kupeugah soe, dan ureueng droen han mungken han teupeue seujarah nyan. Sabab seujarah nyan viral that, watèe nyan memang gohlom na HP ka. Tapi viral that untuk di Blang Teufat nyan sampai trok keu Rukuah nyan meugah. Meunan keujadian jih, Bang Dia. Sambung lagu saboh tu lé. Bang Fahmi, lagu Sumpah Bintara saboh. Nyoe khusus keu lôn nyang keuneuk deungoe, awak that trép hana deungoe lom. Sigohlom nanggroe lôn meurdehka, bèk neuharab lôn meunyeurah. Nyang keunyoe sumpah kamoe peujuang, bila nanggroe Aceh Sumatra. Bah pih cit kamoe nyoe syahid babandum, neubaca doa ateueh jrat kamoe. Kamoe lakèe doa, Aceh beubagah meurdehka. Subang ka deuh tadeungoe, nanggroe droe ngon meurdehka. Nanggroe droe ngon meurdehka. Thôn 1976, geupeunyata keulai lé Wali Teungku Hasan di Tiro, geupuwoe darah syuhada, geupuwoe darah syuhada. Bah pih cit kamoe nyoe syahid babandum, neubaca doa ateueh jrat kamoe. Kamoe lakèe doa, Aceh beubagah meurdehka. Subang ka deuh tadeungoe, nanggroe droe ngon meurdehka. Nanggroe droe ngon meurdehka. Nyan lagu khusus keu Teungku Meulaboh, beuh. Ya. Ya, Mak. Nyan teumbang keunangan Teungku Zia nyan, teumbang keunangan lah. Nah. Nyan beutingat watèe tabarih uroe jih, watèe talatihan uroe jih, ya. Beutingat neubeudé bak jaroe kiban seudeh takheun lagu nyan nah. Nyan beutingat Teungku Zia. Lagu Bintara. Ya, ya. Uroe nyoe hana seubandeng nah. Hana seubandeng deungon peue nyang ka teurasa, deungon peue nyang ka takheun jameun Teungku Zia. Nyoe kheueh nyang teungoh tahadapi global uroe nyoe Teungku Zia. Meunan Teungku Zia. Ya. Udeb berproses jih. Nyang bèk tapeugabeh bansa, nyan sagai. Ayo, sama bansa teuh bèk tapeugabeh. Bang Fahmi, Sumpah Bintara. Bintara, vokal jih karena watèe malam ka larut nah. Malam. Nyang rendah-rendah, nyang jih-jih mantong. Fahmi. Nyang teuingat droeneuh ju. Man na lôn liris saboh lagu keu Bang Wandi uroe nyan watèe kisah gobnyan lam peunjara. Na lôn liris nyan ka. Cuma nyang keu lagu pih tinggi-tinggi that man lagèe haba nyan karena malam ka larut ka. Ya, bah. Ya, nyang rendah-rendah. Nyang rendah-rendah kena. Lagèe kisah nyan wali di Gunong Halimon. Rendah, ha? Nada jih, na tinggi. nya, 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 nya. Cuma nyang keu ka malam bacut Teungku Zia, nah. Cuma padit-padit boh bèk keucewa ureueng droen ka lheueh lôn peusampoe, insya Allah malam singoh nyan akan tapeuék beumantap, tacok posisi teumpat nyang paih meunan Teungku Zia. Beutôi, beutôi. Kadang permintaan terakhir saboh bak almarhum atau Bang Akmal. Meusaboh teuk kan jeuet. Ya, betul. Sebagai penutup, siôn bendera lam nanggroe lé saboh. Siôn bendera saboh, ka lakèe lé awak nyoe yue. Ya, siôn bendera lam nanggroe. Ya. Nya, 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 Teungku Zia, nyang keu hana teumpat jih hana meudukung Teungku Zia, kon peue laén. Insya Allah memang nyang ureueng droen lakèe mandum akan teusampaikan, teuma nyang keu teumpat jih hana meudukung, meunan sagai Teungku Zia. Göt, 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 Fahmi. Nam salah. Jadi, menurut pendapat droeneuh, keuadaan nanggroe nyoe, kiban solusi bak droeneuh nyang terdekat, Teungku Fahmi? Ka hana meulagu lé, tapeugah-peugah haba keu nyoe lé. Menyangkut dengan masalah nyan, menyangkut meunyoe neutanyong keu masalah nanggroe, keu masalah perjuangan, nyoe mungkin na seupeundapat ureueng peugah ka bosan teuh tapeugah teuntang perjuangan. Pakon neupeugah bosan? Karena memang peue nyang ka geucerita, peue nyang ka geubahas, peue nyang ka geumufakat di dalam forum media, uroe nyoe hasil nyang jeuet keu boh, hasil nyang jeuet keu nyata, hasil nyang jeuet keu bukti sampoe inoe hai gohlom leumah nyata lam nanggroe. Adapun berarti barisan-barisan pih nyang peugöt-peugöt rapat dalam nanggroe na memang teuh inoe na peugöt rapat biôh, idéh na peugöt rapat biôh. Teutapi tanyoe sipue sagai. Nyang teujadi uroe nyoe berarti dalam nanggroe taeu bukti gohlom na nyang peulaksana buet, hanyalah baru geupeulaksana untuk geuba ideologi keumbali dan geususon keumbali neuduek-neuduek dalam nanggroe. Tapi meunurot lôn, jikalau uroe nyoe taneuk peubuet barangkapeue jeuet lam nanggroe Teungku Zia. Jikalau pondasi komando hana, pondasi, arti pondasi nyoe lagèe ibarat miseue tapeugöt rumoh, hana pondasi, nyoe anoe lheueh taadok ngon seumén. Pondasi, pondasi. Ha, nyan keuh. Alèh nyan berarti bata pih hana pat taikat. Alèh nyan kosen pih hana pat taikat. Meunyoe pondasi geutanyoe gohlom na. Jadi uroe nyoe, meunurot lôn, sabab uroe nyoe meunyoe hana pondasi, nyoe disaat miseue droeneuh gerak, kubeudôh lôn kukeuuek buet lôn, hana beutôi buet Teungku Zia. Geubeudôh Bang Akmal geugrak, geubeudôh Teungku Meulaboh, geukeuuek lé gobnyan, hana beutôi buet Teungku Akmal. Alèh nyan meunan cit beudôh ureueng laén lom. Jadi tanyoe hana pre nibak saling menuding bahwasanya lôn leubeh gèt dan gob nyoe hana gèt. Nyoe han akan teudong dan han akan teuwujud cita-cita bansa Aceh. Jadi kiban teuma, uroe nyoe kiban cara peudong pondasi ilèe. Peudong pondasi ilèe lam nanggroe, ateueh tiep-tiep wilayah beuna pondasi nanggroe. Peue pondasi nanggroe adalah komando militer. Nyan walaupun ureueng laén hana pakat, ilôn lagèe nyan sistem. Pakon tapeugöt komando militer? Uroe nyoe meunyoe hana komando militer hai Bang Zia, meumakna geutanyoe hana keumah tapeulaksana sapeue. Pakon intelijen-intelijen sarong jaroe peunjajah nyang na lam nanggroe Aceh, sabe-sabe jiba hasutan, sabe-sabe jiba peungaroh, tujuan konsep keupeuntengan nasional bansa Aceh teutab jipeureuloh lé jih. Nyan meunan meunurot lôn Teungku Zia. Di komando militer nyoe kon untuk poh gob, Teungku Zia. Komando militer nyoe kon untuk timbak gob. Komando militer nyoe kon, komando militer nyoe adalah saboh antisipasi politik nyang menyusup daripada badan-badan intelijen gob nyang ingin jireuleuh nanggroe geutanyoe. Nyoe harus na, ban ikeu'uek ureuëng-ureuëng nyang jak peureuloh buet nyang suci dan mulia dan tujuan keu gét dan tujuan untuk keumeunangan keupeuntengan nasional bansa Aceh, nyoe krum meucangkôi buet jih ju. Nyan ban. Jadi, nyoe kheueh barô akhé ureuëng droeneuh rangkul ubena elemen nanggroe Aceh nyoe, ubena elemen bansa Aceh nyoe barô keumah neurangkul jikalau pondasi wilayah keu wilayah nyoe ka kong. Meunan, pondasi nyoe kon untuk peudong seuh prang, kareuna prang nyang akan tapeujak ukeue adalah prang demokrasi ataupun revolusi. Nyan berarti nyang jeuet tatampilkan dan nyan nyang mungkin meunurot lôn leubeh mudah tacapai keumeunangan. Meunan, Teungku Zia. Jroh. Ku Fahmi. Saboh komando, kiban sambung. Saboh komando. Geuh, jroh. Ah, neusambung. Ai meunyoe bak lôn, leubeh beutôi lagée Bang Fahmi peugah. Jadi geutanyoe nyoe kan seulama damé 18 thon nyoe geutanyoe nyoe peureuséh lagée singa hana lé igoe. Jadi hana lé taring. Jika hana taring, ya ikheun singa ompong. Ureuëng jiteupeue nyan singa, tapi nyoe yo hana yo lé. Jiteupeue nyan singa. Meunyoe yo hana yo lé. Meunan kheueh teujadi geutanyoe uroe nyoe. Jika geutanyoe meunyoe hana lé saboh komando, hana lé komando teuh geutanyoe, dan hana lé teuntra uroe nyoe, geutanyoe han jeuet tapeubuet peue nyang jeuet talakukan. Tapi meunyoe bak lôn leubeh meunoe cit. Nyang ban keukuatan uroe nyoe na kheueh bak rakyat. Nyoe keukuatan rakyat sangat mementingkan keu depan. Nyoe bak lôn. Maka uroe nyoe lôn kalon kan, seunoe geuronyoe na inoe di Aceh. Jadi watée na seunoe geuronyoe inoe di Aceh, lagée Teungku Fahmi peugah bunoe. Jadi meuseu na Teungku Fahmi ataupun droeneuh Bang Zia keuneuk peugah sipupu keunoe peunggerakan di Aceh. Meuseu seandai jih lagée nyan. Jadi, nyoe hanjeuet na manok agam laén di sinoe di Aceh. Harus na manok agam nyang droe. Nan kan? Jadi, uroe nyoe saling meutuding teuntang hal-hal lagée nyan. Maka geutanyoe diciptakan oleh musoh untuk peupeucah beulah bansa. Nah, maka lôn pike uroe nyoe kan, saboh keukuatan rakyat uroe nyoe na kheueh bak geutanyoe di sinoe, takumpol droe, tameusaboh droe ilée untuk tapeugét droe di ilée. Meunyoe bak lôn lagée nyan ilée sileubeh, dan tuleueng daripada masyarakat nyoe lagée Teungku Fahmi peugah bunoe. Beuna komando militer, nyoe harus na saboh. Karena pakon nyan beuna tuleueng tanyoe inoe. Nyoe meunyoe bak lôn cocok lagée Teungku Fahmi. Nan lé sileubeh ci su-eu ureuëng laén nyang muphom bacut teuk mangat jeuet tatu'oh peugah lé inoe. Nyoe baru tema bunoe kan tadeungoe-deungoe lagu kan. Göt, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Beutôi. Bak Dipati kiban. Teungku Dipati. Jroh, Bang Zia. Lanjut ju, Bang Zia. Beutôi nyan. Ai beutôi lagée Teungku Fahmi peugah. Oh, beutôi. Untuk Teungku Fahmi neugrak, kheun lôn Teungku Fahmi. Peugah kon-kon keu Teungku Fahmi. Neugrak, peugah kon-kon keu. Nyang keu, meunoe bacut teuk, nyoe lôn sambung biôh teuk Bang Zia, mangat jeuet na saboh pertanyaan. Mangat jeuet na pertanyaan geutanyoe di sinoe. Peue seubab bansa Aceh dilakée meurdehka? Dilakée pisah droe deungon NKRI saát nyoe, saát dalam damé 18 thon. Nyoe peue seubab? Peue seubab bansa Aceh dilakée ho nyang tadeungoe lam TikTok, lam Facebook dan pat mantong di sosial media dilakée pisah droe dari NKRI? Nyoe peue seubab? Nyoe payah taplôh bersama peue seubab ureuëng Aceh dilakée merdeka pisah droe daripada NKRI. Nyoe seubab jih peue? Padahai tanyoe ka lheueh tadamé. Seubab jih peue teuma nyang menjadikan seubab. Nyoe payah taplôh Bang Zia. Terima kasih. Jroh, gét, nyan lagak, pertanyaan lagak. Pertanyaan lagak. Bèk lé lôn pun, bak lôn hai ka siap deungon jawaban. Bak ureuëng nyoe lé, bèk tatanyong mantong peugah haba. Teungku Buktan Najar, Buktan. Jaweueb ju Bang Zia, kana jawaban kan, bak droeneuh. Jaweueb ju. Jroh, jroh. Apa? Lagak dan nyan, peue seubab? Jawaban mendasar na menurut lôn, enteuk menurut Teungku Kabinet, menurut Teungku Fahmi. Ban. Kiban, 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 kiban. Jadi, meunoe kan? Ya. Menyangkut nyang geutanyong lé Teungku saboh komando. Ya. Seubeuna jih, jinoe takheun ju generasi penerus bansa Aceh nyoe nyang rata-rata taeu umu 35 thon yub lah, nyang sangat gencar meuseu disuarakan untuk merdeka Aceh. Karena peue? Di saat Aceh damé phon, nyan di panggong-panggong, di podium-podium sabe geubri peunerangan bahwa nyoe tanyoe tapiôh prang beudé, tamuprang ngon pena rot jalur politik untuk tapeumeurdeka Aceh. Dan saboh teuk geupeugah, nyoe akan tapeudong ilée neugara federal tanyoe. Karena bahasa-bahasa jameun geupeugah, dasar jih tanyoe dalam peudamé nyoe sebagai negara federal, tapi karena dalam konstitusi Indonesia tidak mengenal istilah negara federal, ibilah otonomi seluas-luasnya, tapi dalam penerapan jih persis sama lagée negara federal. Jadi generasi bansa tanyoe nyoe iteupeue hal nyan. Berarti arah tujuan damé nyan. Tapi keunyataan jih, ka 18 thon, hana teupeugah awai nyan. Ya, bahkan leubeh hina lom dari peue nyang ka geusampaikan. Kiban nyang leubeh hina? Jinoe generasi bansa tanyoe jinoe ka carông-carông, ka lam sikula mandum. Mungken mé jameun hana carông lom karena masa konflik. Mé jinoe ka carông, ka teungoh kaji keudroe, toh nyang beutôi seubeuna jih. Óh watée dikaji, bék takheun teudong neugara federal nyang geujanjikan watée damé jameun, nyoe butir-butir MoU mantong nyang ka lheueh geutanangani, kana disaksikan lé Uni Eropa, nyoe akan dibi keu Aceh, contoh tapeugah nyang sangat penting bagi bansa Aceh untuk kesejahteraan lé amphon. Bagi hasil migas 70-30. Kemudian bendera, bendera. Nyoe lé nyang sangat fatal, nyoe hana ibi. Lôn rasa meuseu 70-30 nyoe ka direalisasikan dan bendera ka iék, mungken hana lagée taeu seugeuncar nyoe meuseu bansa Aceh ka disuara lom merdeka. Dan hal nyang sangat meudasar meunyoe bak lôn nyoe lah dua boh poin nyoe. Meunan lé seumeuntara. Jroh. Ni silakan. Bacut Teungku Zia kah? Ya. Jadi, mengenai Teungku nyan, boh tanah, jadi mengenai nyan nyang pendapat geuh nyan tanyoe, ilôn sepakat that lagée nyan, beutôi lagée haba geuh nyan peugah. Tetapi, setelah gagal, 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 gagal mandum, nyoe teubiet bahasa jih, óh lheueh takumpôi mandum gagal, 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 bahasa nasionalisme jih peu kheueh nyan jeuet takheun talo ju keudeh, atawa memang berarti kiban nyan ban. Jadi, meunyoe memang ka itamong dalam kategori talo, ya, berarti geutanyoe sang. Tanyoe harôh tacok langkah-langkah laén untuk menempuh Aceh. Ha, untuk menempuh Aceh, untuk kepentingan nasional Aceh nyoe putra tujuan keu ukeue. Karena geutanyoe sabe-sabe keunong peungeuet dalam peukara calling down, hana laén. Nyan masalah jih. Jadi di saat uroe nyoe berarti mandum jalan tempuh nyoe gagal, gagal, gagal. Peu kheueh hana meurasa di bansa geutanyoe uroe nyoe nyoe ka saboh peukara nyang talu dan harôh taubah sistem ataupun strategi dalam menempuh kepentingan Aceh. Pakon teuma uroe nyoe geupeuiem oleh peunguasa-peunguasa nyan seuhingga han geujeuet cok sikap sapeue lé untuk kepentingan Aceh? Peu kheueh ureuëng nyoe ka teujerat deungon sistem huköm gob? Atawa pih berarti ka leupah cok dan ka meuteken nyang kon-kon untuk kepentingan Aceh uroe nyoe? Jadi uroe nyoe, meunurot lôn, uroe nyoe hanya saboh sagai peugerakan nyoe leubeh muphom oleh Teungku Meulaboh dan droeneuh cit Teungku Zia salah sidroe berarti korlap ataupun koordinator lapangan dalam hal demokrasi. Nyoe harôh cok sikap apapun cerita, tetapi meunurot lôn, bék an nyang peugerakan ureuëng droeneuh, peugerakan Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad di Tiro mantong, na cit peunghalang politik. Nyan nyang ureuëng ahli diplomat nyang ka iakui oleh bermacam negara, ka iakui lé donya. Tapi na cit peunghalang politik nyang geukheun intimidasi politik watée gobnyan ataupun antisipasi politik gobnyan. Seuhingga lahé lah nyang geukheun nyan peue nan kheun, meunyoe jameun ikheun-kheun MP, seubeuna jih MP nyan adalah hana. Nyan ban, tetapi tingkat gobnyan mantong na ipeugét antisipasi politik. Nah, untuk peu kheueh tujuan untuk mengalih jabatan atau kiban-kiban nyan ilôn hana muphom, ataupun ineuk reuloh politik tujuan gobnyan. Ka meunan. Tapi peue lom tingkat geutanyoe, teuma pakon wali han ék jiantisipasi politik wali? Pakon wali han keumah jiintimidasi politik wali? Karena memang kunci jih lam nanggroe. Teuh bukti kunci lam nanggroe, bansa Aceh jimeudong maté untuk tujuan Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad Tiro dan teudong komando secara akbar lam nanggroe. Maka deungon seubab nyan kheueh jipiôh ikeu'uek manok laén hai teujeuet marit sapeue pih. Nyan keuh seubab. Jadi uroe nyoe tanyoe nyoe meunyoe gohlom ék tapeugét pondasi ban 17 boh wilayah hana payah ramé keudeh. Pondasi nyoe adalah untuk ureuëng-ureuëng nyang tem peugét intimidasi terhadap antisipasi politik nyang teungoh geupeulaku lé peugerakan-peugerakan sipil, walau ata nyan secara tersembunyi habéh. Hanjeuet leumah bacut. Tetapi apabila na saboh-saboh organisasi ataupun lembaga nyang ineuk reuloh tujuan keupeuntengan nasional bansa Aceh nyoe, maka beudôhlah peureuté-peureuté komando nyoe untuk jiantisipasi awaknyan. Nyoe barô teuwujud. Nyoe sang lôn langkah-langkah demokrasi ataupun revolusi teuntang politik Aceh nyoe akan teuwujud jikalau atra nyan teucapai. Teuma uroe nyoe, ilôn meunurot ku, peue mantong nyang taneuk peulaku meunyoe rot partai nyan sang hana lé jalan. Walau ék tacapai trok 80%, meunurot lôn sagai, sang susah that untuk tacapai politik Aceh. Susah. Keupeuntengan Aceh, keupeuntengan nasional Aceh nyoe susah that untuk tacapai. Nyan, ban jadi, uroe nyoe, peu kheueh peumimpin-peumimpin nyan, peunguasa-peunguasa nyan hana keu jiduek pakat untuk jipeugét berarti sistem baru atawa meuseujih putra nyang jeuet geupeulaku uroe nyoe untuk tacapai keumeunangan Aceh. Meunan meunurot lôn neubi peunjelasan bacut dari ureuëng droe.